Cang baang catetan kén cucu. Catetan apa? Bang. Catetan gending. Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Sot. Musik. Adi. Adi. Idup matiné sing dadi tagih, anak sugih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Adi, cang. Inget cang, Bapak. Umur cang 77. Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturan titiang. Duaning ring rahina semangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang ngarsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina semangkin. Boya nénten tios. Wantah mapiteges. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang ngarsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, Mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas warah-warah lan piteket-piteket. Mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Suksma ring Ida dané para penonton, para lansia, sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama Rodané Bauuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang Ida mapaica, sing kéto. Man raga nongol, maklecitan bayu. Nah, besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan, breaker. Wéh, kan yang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artiné? Neked sing dadi palas. Oke. Ci makin kéné tua-tua keladi sini. Eh, pasti. Anu, né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini dah, kan. Al. Jangan takon. Engkén. Apa alih makékéh disubané bakat kutang? Oh, saudarané penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, iya, ada sing soléh takon. Oh, alih makékéh, alih. Suba bakat kutang. Apa to? Hah? Ora malu tawang lo. Iya. Ada apa? Sudah wangi. Sing. Tebus. Apa? Artiné? Apa? Eh, baé sing tebak ke duri ngalih susu, bet. Sing makékéh alih. Bakat kan kutang ya. Béh. Eh, béh, gitu, Ci. Di bawah ranjang, béh, gitu, Ci. Kayak nani ni to. Nani ni kan, takon cang, Ci. Gaé apa jemak paling demen, eh? Suud magaé demen ati, eh? Jawab to. Yén to orang cang lak atin cang. Yang sila. Bes suud magaé demen. Ya, suud magaé ati demen. Pelong otak, eh. Lah. ati orang. Lah ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lagi? BAB. Hah? BAB. BAB yang apa? Nak maju. Benar, benar. Pas ada plus, enak rasanya. Jani lah hitungan nih. Ci nawang, ya. Jana Kerti nah. Jana Kerti, ané madan Jana Kerti. Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, iya, ada contohnya, kan? Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yén dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, yén dikekawin mula. Yén mula nginutan Sang Nata Ratu, pemimpin, nah, manut gitu. Oh, nungutan pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluih Ida Sang Dasarata. Weruh sira ring Weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tensab bakti ring Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masita siring swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Né patut contoh. Yan di anu itu, ané madan Jana Kerti itu yang alih anu di kekawin kita itu. Oh, yang nana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni, ni madan Dana Kerti. Cang baang catatan ke cucu. Catatan apa? Catatan. Kak, né gending jep naka. Hah? Gending né cang baang. Catatan gending? Apa judul né? Angkihan ban nyilih. Nya, paparaga ban tua-tua né angkihan ban nyilih. Bén mali, bén puan sing tawang kal bangkau. Oh, angkihan ban nyilih. Sok musik. Adi. Adi. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angkih, angkih. Angkihané ban nyilih, mani puan pasti matagih. Makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Galih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sabané sing dadi tolih. Pragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidup berjuang. Merdeka! Angkihané ban nyilih, jalan malaksana luih. Satondéné matagih, apang rahayu kapanggih. Mani puan. Mati tusing mabekel lempoga. cang. Inget cang, Bapak. Umur cang 77. Béh, yén maluan cang mati, Pak. Rumuang, rumuang yén kurang. Panak, panak cang rumuang kéngkén. Benci rumuang cara panak aja. Eh, terlambat ci ngorin cang. Adi sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisik suba bali anak. Wadugan. Nyén ngrumuang kurenan ci, cang ngrumuang. Lén, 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 lén malu, lén malu. Dugasé cang gelem, yang ci cang sik balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pules alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa? Mai jangkut ni cang kéto aja. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Ah. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Wah, begitu. Begitu. Kelemah cang sing pules. Kelemah nang. Tidak, ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panasnya. Pesu panasnya. Ah, ngeluah ya. Ngeluah. Ya, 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 muntah. Nyak ya pules cang. Nah. Ah, masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus kurenan timpal. Eh, karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang olas adi ci pedih. Yén ba ma karmanu, karma luwih, luwih kena tepuk. Men ba karma jelék, jelék kena tepuk. Kurenan cang duga mesti ngempuang. Bén-bénan di swargana. Takon ki cang. Kén cang jogor manik, Pal, kuda ci ba nang padang ngak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kéngkén kedah tresnan cang manyama ajak ci. Pikir nak to nak. Bulian tresna manyama, ba sing itu, Pal. Ini baraga dini, dadi parak kan sing itu. Mamarak kan di Ida Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duur sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing mulai rabi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, tu pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yang kini gitu. Ni beberapa bingung apa nah? Nangkil ngetes apa anu, dua kong, ketiga ada satu. Oh, jago ngiring ngetes, Ida Agung Putra. Oh, jalan dadah. Nah, nah, nangkil, nangkil. Ayo. Oh. Aci maluan jangan gen bah, pangalus cang isi. Kagak, ci iwak patuk gelah, maksud.